Barabara ino ya kilomita itanyibeire ithatu ya kuingira matura-ini ma Juja ya Muburo igicigo-ini kia ubunge kia Juja kuthuka kwayo nikuo kugomithanetie aikari matura-ini maya amu maugite barabara ino ikoretwo ikirugamia mibango yao ya o muthenya. Guku ni tuonete thina muingi muno tondu barabara ino ya kuma Juja guthie Juja South ni barabara kanini muno no barabara gaka gatigerekaga kendoro gako kahana mugunda tukoretwo na thina munene muno wa bara. County ithondekete bara ino o rita rimwe na ni bara no tinda ihu ni 2.7 kilometers miaka yothe 2 times a year na ithu twithondekagira bara tugacoka muko witu tukaruta bia citu tukagura hardcore tukagura calvert na tukacaria matinga guku uthondeka bara. Bara ino no ithondekwo na thiku igiri ko governor no ige tondu kwara ri haha it is the shortest kwara we have na ni bara ri athuku muno Kiambu. Aciari ale mari na ciana cia thukuru maugite makuaga ciana na migongo magiciumiria bara kiroko kuona ngari iria imagiraga cititikagira kuingira kungania ciana niguo itikabate ndoro-ini. Watoto hawaendi shule kukinyesha, hii barabara ni mbovu na tumeweka hata petition ya hii barabara. Hakuna kitu imeshughulikiwa. Aikari aya maugite gukorwo barabara ino iriganitie na kware ya mathiga ni undu marona utagirirwo kuniro ritho ni thirikari ya county amu ngari cia gukua material cia gwaka barabara ibetukagira aba kiingira nukuona kwina kware na gutire tawa ono mwe stretch ino ya kilomita ici 2.7 kilometers kuwo no gioka guku ona kwaingira nduma thina cara thutha imwe muno iguaga guoya muno. Ngira material cia bara muno Kiambu ciuma Juja na Juja ni kuo bara cithukite muno. Bara ino ni orori igeraga igithie kugira material igathoreke bara kundu kungi. Governor twakuhoya okono igui hoya ritu taikaria Juja na mostly Karimoni ward bara ino ya guthie Juja South uturorere. Atwarithia a nduthi gicigo-ini giki maugite kuthuka kwa barabara ino kuma riria mbura yanjiriirie kura kumatungitie hathara amu ona thengia wa athii kumeboka nduthi ici ituaga cuma mabinda kwa mabinda. Tarau tuko customer citu no nginya woe mundu ungi wa nduthi mumane thutha nigetha mukinyie customer cie safe tondu nginya keguoya gatire matawa kaihuire nduma kware ciha kianda na gutire mutongorio no muongi uka gututhondekera. Riu aikari aya makaire thirikari ya Kiambu makienda gavana Kimani Wamatangi aigue kiriro kiao na kumathondekera barabara ino iria magithitie toro. Ngeribotera Inooro TV njetago Masi wadia wa Muriithi.